Wahini aku handak menjual tanahku nang di situ. Yo. Ih. Nah, ikam salukutakan atau bawakarakan. Handak dijual Eki, Pak. Hah? Handak dijual Eki. Seharusnya jangan dibakar. Ini kan bisa dibersihkan pakai parang. Waduh, nyaman banar jadi urang sugih nih. Oh, HP. Oh, ada telepon siapa nih? Assalamualaikum. Oh, ada, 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 ada. Di KM 33 sini ja. Sahektar, sahektar, sahektar ja. Inggih luasnya. Karatas sertifikatnya tuh. Oh, SHM, SHM, inggih, inggih, SHM. Hah? Handak melihat, teh? Hadang, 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 hadang dulu. Inggih, inggih, inggih. Kena ulun habari pian lah. Inggih. Bujur harganya saitu. Kawa aja betawaran. Inggih. Ya. Ah, unda cagar baduit nih. Ada handak menawar tanah unda. Tanahnya nih balum lingai. Unda menakuni Pijai. Pijai kawa kada mambarasihi? Pijai. Jai, assalamualaikum. Di mana ikam? Ini ada gawian nah. Tabarasihakan pang lahan aku. Ih. Mak larangnya. Hah? Dibakar aja kah? Gila, cepat tuh. Ini bujur jua duitnya nih. Duitnya lumayan, 5 juta. Ah, aku suruh menyalukut kena buannya nah. Setengah aku. Bah, ini cagar jadi duit banar lah unda nih. Ini parak banar lawan kota jua. Nyata dah payu. Duh. Tapi nang barasih ini kaya apa ya lah? Ada Jainuri tuh. Jai, Jai, Jai. Bapak ikam aja nih, nang matok tanahku pulang kah? Ada, nah, ikam tuh yang bahari-bahari diungkit tarus, diungkit tarus. Ikam handak gawian kada? Bener. Musim nang ini aku handak menjual tanahku nang di situ. Yo. Ih. Nah, ikam salukutakan atau bawakarakan. Oh no! Tanahku nang di situ. Handak ditukari urang 2 hari nih. Wah, tepu. Ih, kawa aja kalo. Oh, kawa aja. Kaya apa tuh handak di anu kah, dibakar? Dibakar nih, ikam nang lahan di permukaan tuh sampai ke dalam. Oh ya. Lah, yang penting jangan sampai ketahuan urang. Lah, nyatakan tuh. Oke. Kena amun sudah payu, bayar. Kena apa? Ganal. Oke. Pokoknya ganal pada samut duitnya. Hah? Jangan lah. Oke. Nah, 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 mancisnya aku pinjami kamu. Nah. Pak, tenang, ada, ada. Lah. Yuk. Nyatakan dari muka dulu hanyar sampai ke belakang. Sip. Lah, kawa jadi ya, beres. Ih, aku handak ke wadah. Oke. Umanya. Iya, oke. Sip. Lah. Yuk. Assalamualaikum. Tumben bari aku duitnya. Biasanya patokku dialih-alihnya. Hah? Yakin. Ya, iya. Nah, ini pang ke anu ge. Tanah ampunnya si anu Eki. Ini kah? Iya. Siapa ini? Ya tadi handak tadi dibakar, Bang. Siapa kita membakarnya nih? Buat mana kita bakar nih? Ini kah? Itu kah? Atau semuaan sana kah? Coba kah? Jangan, jangan, jangan. Lihat arah angin dulu, mana arah angin lah. Jangan lah. Hah? Selatan. Selatan. Oh, selatan. Oke. Selatan. Udah? Gimana? Korek ada lah. Akur kada? Ada pang nih. Ada. Lopot, siapa nyuruh? Ikam menyelukut siapa nyuruh? Mati kada? Kada. Kulaporakan lah. Masih mati. Jajak apinya. Ayo. Tekan. Bu, ini rencana kita patroli ke mana lagi nih? Nah, ini telepon, Pak. Halo, assalamualaikum Pak RT. Ya, assalamualaikum Pak. Ini laporan ada yang bakar lahan nih Pak. Iya kah Pak RT? Iya. Datang segera ya Pak. Oke, kami meluncur sana nah. Oke, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa tuh, Mas? Ada ini, ada orang bakar lahan di RT 3 RW 1. Iya. Pak Riki yang lapor. Wah, yuk, Mas, ya. Kita datangi aja sudah. Jadi gini Pak, tadi ada Pak RT, Pak Riki ada memberitahukan ada orang bakar lahan. Oke. Nah, jadi apakah bapak-bapak ada waktu kita ke sana mendatangi? Siap, siap, ya, oke. Ayo, itu Bu. Ayo. Mana buhan ikam? Blok, blokan, blok. Apa lah? Nah, pian umpat duduk di mana? Aku berdiri. Hah? Siapa nyuruh makan tadi, Bos? Ada apa ini, Pak RT? Ini Pak, ada yang bakar lahan Pak. Siapa? Bakar lahan? Ini berdua tadi Pak. Berdua. Kira siapa namanya? Ijai Pak. Ijai. Ini Pak siapa namanya nih? Egi. Ampun siapa? Ikam bakar siapa? Tadi Pak nyuruh Pak. Egi. Kenapa jadi dibakar tadi, kenapa? Anak dijual Eki Pak. Hah? Anak dijual Eki. Seharusnya jangan dibakar. Ini kan bisa dibersihkan pakai parang. Nah, habis itu baru dibuang, dikumpulkan. Bakarnya jangan kayak gitu. Hah? Ini siapa tadi yang negor siapa? Pak RT lah. Ini Pak RT yang tahu lah, bujur kecil-kecil kayak gini. Nah. Uma, kayak pernah melihat itu. Kalau gitu kita bawa saja ke kantor. Dan satu lagi kesalahannya, Pak Egi tahu? Satu lagi tidak pakai masker ya. Pak Egi, maskernya mana? Dipakai ya. Buhan ikam ini kalau dibawa ke kantor mau lah? Hah? Dulu Pak, ulun masa kami berdua aja. Bah, siapa yang nyuruh? Nah, yang Bos Eki lagi ulun telepon. Kada aja kami berdua aja kan yang nyuruh Bos Eki. Bos Eki. Wah, asli langsung didatangi bubuhan sidin. Ini berarti yang hendak menukar tanahku nih. Wah, dasar harat buhannya nih marketingnya. Wah, makasih banar buhannya lah. Aduh, tanah aku payu, langsung bubuhan sidin yang datang. Apa? Apa itu? Hah? Hadang dulu, Pak. Oke. Sampean yang punya tanah sini kah, Pak? Inggih, inggih, Pak. Sampean Eki. Inggih, pian handak nukari kah? Nah, lain kayak gitu, Pak. Inggih. Kami di sini untuk memberitahukan bahwa di sini nih anak buah sampean ada membakar lahan. Oh no! Kalau pembakaran kayak apa? Ini kan musim kemarau, Pak. Inggih. Musim kemarau ini sedikit pun membakar akan menjalar semuanya. Nanti ada undang-undangnya loh, Pak. Undang-undang Inggih. nomor 178. Itu hukumannya 12 tahun. Ya. Dan denda 5 miliar. 5 miliar lah, Pak. Nah, sampean sanggupkah bayar 5 miliar? Ini aja 1 M aja tuh yang berjual. Nah, makanya anak buah sampean dipadahi jangan membakar lahan. Nah, makanya unda padahi tadi ikam nih berdua. Maka ikam nang menyuruh. Kadada, kadada nyuruh aku. Kadada napanya nih namanya. Nah, buktinya julungi tadi tuh. Jadi kayak apa nih, Bu, ceritanya bubuhannya ini? Menurut sampean kita bawa ke kantor kah atau gimana? Bawa aja, Mas ai. Borgol, borgol ada, borgol. Oh, ada borgol nih. Udah, bawa aja. Wah, jangan, Pak. Anak kucing ulun banyak, Pak. Hah? Ini bawa semuanya ikut ya. Oke. Kalau nya tidak mau diborgol, tapi kalian harus bujur-bujur. Jangan sampai macam-macam ya. Ini, Pak. Bapak, Bapak, Bapak. Udah jadi. Dihimbau kepada seluruh warga Kelurahan Loktabat Selatan untuk tidak membakar hutan dan lahan, semak belukar, ladang, dan kebun, untuk menghindari rusaknya hutan dan timbulnya asap yang dapat mengganggu kesehatan. Apabila melakukan, ancamannya akan melanggar pasal Undang-Undang KUHP pasal 187, 12 tahun penjara. Dan Undang-Undang Nomor 41 Tahun 1999 Pasal 78 dengan hukuman 15 tahun, denda 5 miliar. Disiplin menerapkan protokol kesehatan, menggunakan masker, jaga jarak, hindari kerumunan, dan di rumah saja jika tidak penting. Loktabat Selatan. Bravo! Preman ini ya, begini ya. Eh, apa mau kebakar? Kamu nyuruh, tak? Hah? Laporakan lah. Kan nyelokot naik-naik. Pian sebelah sini, sebelah sini. Oh, iya. Kecil. Pak, Pak, anak kucing ulun banyak, Pak. Aduh. Bosnya, bosnya.